Karbi ang long hampang asong kang tang nai pulote. Karbi lo chole asong ta isilo. Labang so asong pen mai phula pen kong chun bang ang hoya phan kedam tang bosik ni phai ingkoi rasir kebarni kilik padosi mai phu ang hoya long mir jengkro lapen kong chun bang ang hoya long George Timung atum chepa hai ponlo. Lapen jakhong ni phai pho arni arona teng pen methang asai ki claim kedam pa mi ji aphan semi kedeng amai lapen ang hoi kaching ni pon. Karbi Students Association atum pen Karbi Anglong along Toklang kipa prang dunja phan RDP pon vekji lapen Karbi Anglong pen dima hasawa hemprek mate autonomous state ke palong dunja phan cherap cheto dunji Karbi Anglong adui ahoy kacherai kom dunja phan KSA atum arjab dun thipji Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoy along team Karbi Anglong atum kachihumri damji aphan KSA maiphu mirjeng kropen chuning ripon responsibility it's a claim just a matter of non as a student organization students are welfare educational environment first step they non meeting informal welcome executive meeting check-up also body induction doing body induction soani masih meeting to report check education matter so you can see into software jarab dun pen so kan tu bagi masalah so apa non sebentar untuk itu aksi hakiman sampai langsung ada untuk kami itu course of action kan facilitative begini masih KSA aro regional lapen central committee klembang phubang phiatum kongchun bang anghoi kilik pahai thegapot kongchun bang George Timung pen kachuru pajirpon lapen alang lituma phan lamcha kachipi do anta pachun vekji toglang kangthur ponji lapen khelong ria pharman arjap thipji pusi kongchun bang George Timung pachini pon we khai kar in nine autonomous state so called autonomous state na hang piglotema elitum Cesong pilu, elitum Karbi Anglong rat, elitum Cini ni je, central government ke B2 formula se hoda apply. B2 means first B ke pilu bundle money, last ke B1 ke bundle, B2 ke bullet. Nali pan tangka na piu hupu, tangka yang sinangli, enunde pilu tangka nali pan yang apa bullet. Lagaro no formula, but we will not compromise. Tangka apa sinang ni itu. Lasi autonomous state aja strategi bang chance nahi dolan ili tum dak long live go back pele hai prege keloi gale da is strategy jo lage sol public forum long chethano khai longri ka cherai kom thek ja phan KSA aro long claim bang phatum methang ani chepathe thera KSA isi vet kedo kenang sotlo khai longri pharmacy ke claim ji pulote mai phu kongchun bang cholong nang ji pu matha thede nang ji lapen rat chari atum pen sai claim ra pet pede nang ji pusi KSA inglong pho advisor pen pachini pon asi nili jongjung kema thadam mang ko henlo je non la kimi itu kangwai itu kangwai ponong po patum han bangke itu kebang journey alang tum penaan jetu alang tum isi experience holder leadership alang tu lapen ke damtang jitu atenio tum ki claim tekang e kam kha itu itum kado bida chini je kar banglong ka pre burning issues bang dopik non ke bang ji ta itum ki claim bon nai dopik la je song bon nai dopik la hala isu claim bon pupus ni jongjung lang ni ki thipon bang do News report Karbi Anglong live